le pasa? ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa? Pasa. Hola, mi video. Mi nombre es Vicky. Mi nombre es Sosi. Y hoy te vamos a hacer Viendo sopa instantánea. Y eso consiste en Que tenemos que comer sopa, bueno, maruchan, como se le dice. Y tenemos que hacer chile. Aquí tenemos chile, mucho chile. Tenemos la salsa búfalo, que es muy bien para todos. Valentina Y la perrona, que es para tacos, pero no vamos a comer tacos. Sí, ya sé, pero bueno. Lo que se trata de esto es que quien se la coma más rápido gana. Pero el que pierda va a tener un reto. No quiero hacer un reto. Entonces aquí también tenemos los vasitos de agua por si nos enchilamos. Al final, Ajá. dándole chile a la sal, a la sopa. Aprendiendo que también esta ya tiene chile, ahí dice. Entonces, Ahí, sí va a ser ahí que no creo que no vean, pero que se me va a caer. Ahí dice chile. Vamos a poner por aquí. Y darle esta cosita. Y la voy a echar esa salsa. Luego voy a empezar a echar Está aquí casi casi. toda. Eso ya sé. Que ya vamos a poner esto. No quiero hacer este. Ya tengo mucha hambre. Ya le picante, pero eso lo es bueno. Creo que no hacemos tanto picantes, pero Tres. la que conseguimos. 2, 1. Ahora. Una eternidad más tarde. Es por justo, ya gané. Perdió. Miren lo que me quedó. Miren lo que me quedó bien. Ahí se le ve todo eso. No se ve tanto, pero miren, ahí quedó bien poquito. Bueno, Pasa mi vaso de agua, por favor. no puedes hasta que termine el video. Puedo. No puedes. Bueno, yo creo que si les gustó. ¿Sí se puede tomar agua? Ya terminamos. No, de verdad, al final le vamos a tomar agua. Así como lo hicimos con las papas enchilosas. Si lo vieron, Ok. denle like. No se les olvide darle like si les gustó también. Sí. Y si quieren que hagamos más videos tipo de esos como enchilándonos, como ahorita, también comenten aquí. No puedo. Y no se les olvide que mi nombre es Vicky. Mi nombre es así y nos vemos en un Próximo video. Bye. Los quiero mucho. No se les olvide darle like y Y suscríbete. Y hasta la reclutada de activar la campanita de notificaciones. Bye. Es que soy muy enchilada por eso. Bye. Hold up.